Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Та арнялэн валтӥсь тодметэз, валамон ни, пыӵал тӥрлык потӥсьёслэн огъярысь нуналзы. Сое шаерын туж паськыт пусйизы. Дорамы вуылӥз кунлэн азьмуртэз Владимир Путин, сое возьмасьёс ваньзы сямен жадизы дыр шуыса малпасько. Азьмуртэн ӵош Удмуртие вуылӥз Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Дмитрий Рогозин но оборонная министр Сергей Шойгу. Мугез пыӵал тӥрлык потӥсьёслэн нуналзы сяна «Калашников» концерн. Ижкарысь оборонной предприятиос секыт югдуре вуэмын вал ке но, выль тӥрлык кылдытон ласянь ужъёс ноку ӧз дугдылэ. Владимир Путин ваньзэ сое ас синмыныз адӟиз. Куд-ог пыӵал тӥрлыкъёсын нимысьтыз тунсыкъяськиз, кылсярысь, Ярыгинлэн пистолетэныз. Президент верамъя, матысь аръёсы бадӟым саклык висъяськоз сухопутной войскоосты ожгар тӥрлыкъёсын выльдонлы. Пыӵал тӥрлык сяна, Ижкарысь заводъёс туннэ трос мар ӵектыны быгато. Президентэз ожгарчиос понна кылдытэм нимысьтыз экипировкаен тодматӥзы. Со ГЛОНАСС сӧзнэтэн, GPS-эн, нимысьтыз ожгар тӥрлыкен узырмытэмын. Озьы ик ожгарчилэн тазалыкез сярысь но ивортон сётэ. Ар пумозь концерн «Калашниковлэн» бурд улаз пыроз Ижкарысь «Нити-Прогресс» но. Владимир Путин та предприятиын поттӥськись туала техникаез но дунъяз. Та танклы укшась робот трос ыштонъёслэсь утьыны быгатэ. Это средство, которое способно поражать какие-то цели, не входя непосредственно в соприкосновение, в огневой контакт. Наша разработка. Наша полностью разработка, вот вы, прямо ваши конструкторы, всё. Именно наши конструкторы от начала и до конца, наша разработка, наша математика, наше серийное производство. Концернэз кылдытонлэн пайдалыкез пусйымон. Нырысь ик со конструкторъёслэсь кужымзэс огазея, нош со трос луонлыкъёс усьтэ. Концерн будет многопрофильным, и в этом будет его сила, в этом будет его возможность работать как на рынке гражданского оружия, боевого оружия, оптических средств, боеприпасов и высокоточного оружия. Вераны кулэ, концерн али гинэ кылдӥз ке но, заказъёс вань ни. Россия армия асьме дорын поттӥськись «Вихрь-1» нимо высокоточной ракетаосты басьтэ. Владимир Путин заводын тыршись егит ӧнерчиосын но пумиськылӥз. Егитъёсты сюлмаськытӥсь юанъёс пӧлысь одӥгез валтӥсез предприятилы заказъёсын герӟаськемын вал. То, что заказы будут, сомнений нет. У вас же не только стрелковое и высокоточное оружие, поле боя. И поэтому здесь проблем не будет с заказом. Это имея в виду, что заложены очень большие средства на гособоронзаказ. Ну, не переживайте. Производствое вуылэмез бере Владимир Путин оборонзаказэз быдэсъянлы сӥзем кенешон ортчытӥз. Президент верамъя, та ужлы 3 триллион манет коньдон висъяны чакламын. Озьыен, шӧдскымонэсь выльдӥськонъёс луозы. Тодамы ваёно ке, та концернлы пумитъяськисьёсыз но вал, асьсэос ик Ижмашын ужасьёс пумит луизы. Бӧрысь вераськон кылдӥз механика завод сярысь но. Соосты валасьёсыз но вал, малы огазеянэз мырдэм шокась предприятиен. Но кылдӥз мар кылдӥз. Табере котькыӵе пельлы тодмо нимын концернлэн, оло нош, тросгес заказъёсыз но луозы. Озьы бере, отын ужасьёс но уз ни ӝожтӥське уждунзы вылэ но, палэнысь лыктэм кивалтӥсь вылэ но. Праздник бордысен кутским но быдтӥм мӧзмыт гурен. Сыӵе мылкыды медаз кыле шуыса, тодмато туж тунсыко кышномуртэн. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз Елена Каратаева, со экономика наукаосъя доктор, кандидат. Вот, значит, доктор. УдГУысь доцент. Ӟечбуресь. Умой. Вот тани мынам нырысетӥ юан сётэме потэ. Али огъя экономикаез басьтоно ке, шуом, вот тани элькун экономикаез, кыӵе дунъет сётысалды экономикалы? Огъя оценка сётоно ке, огъя экономикамылэн, элькунмылэн экономикаезлы. Ну, одно ик вераны кулэ, улонмы умойгес луиз шуыса. Улонмы умойгес луиз. Тросгес луонлыкъёс кылдо. Луонлыкъёс кылдо егитъёслы, егитъёслы юн трос али луонлыкъёс. Тани кӧня ке арес берлань учконо ке, али егитъёсмылэн трос луонлыкъёссы. Вот тани тӥ университетын дышетскиськоды бере, тӥ дышетӥськоды студентъёсты, валамон, бюджет интыос кулэсмизы, но соос вань. Солы луыса юан сётэме потэ. Тани кунмы дышетэ, шуом, со бюджетын дышетскись студентъёсты, но ӵемысь соос луо, ӵемысь луо озьы, соос уг ужало асьсэ басьтэм ӧнерзыя. Мон малпамъя, государство ведь бюджетникъёсты дышетыку инвестировать каре. Ма со, мае та возьматэ? Значит, студент дышетскем бере 5 ар со стипендия басьтэ, 5 ар государство коньдон висъя, дышетэ. практика ортчо студентъёсмы милям. Соин ик вот та вить ар коньдон басьтэмез студент, ну, инвестициосты аслаз, со студент дышетсконаз инвестициосты со берыктыны кулэ. И берыктыны кулэ будэтыса, регион маке но мед басьтоз солэн дышетскемысьтыз. Соин ик мон малпасько, вот азьло вал система распределения, студентъёсты келялязы дышетскемзыя ужаны. Мон малпасько, вот со системаез берыктыны кулэ. Берыктыны кулэ, но сое ӧжыт воштоно? Воштоно. А мае воштоно? Ӧжыт воштоно, малы ке шуоно, студентлэсь мылкыдзэ но тодоно. Россиын, огъя Россиын улӥсь калык пӧлын ортчытӥзы юалляськон, опрос шуом. И вот зэмзэ но нырысетӥ интыын со луэ нырысетӥез кышкан — инфляция. Ну, мон валасько, татын тросгес кышкало, шуом, пенсие потэм калык, вот, ну, даже если адямилэн уждуныз уг буды ке, уждун уг буды, дунъёс будо, и соин ик, ну, татын валаны луэ адямиосты, инфляциен герӟаськем юанъёс соосты шугъяськыто шуыса. Уждун уг буды, дунъёс будо, и со уждун уг тырмы со вузъёсты басьтыны. Инфляцилэсь одно ик ышто адямиос, кудъёсызлэн фиксированной доходзы. И соин ик со сыӵе адямиос, кудъёсыз бюджетысь коньдон басьто. Озьы ведь? Соин ик вераськомы бере бюджет сярысь. Значит, таиз инструмент только государстволэн кияз. Соин ик государстволэн потэ сыӵе задачаез, сыӵе функциез, кудӥз сётыны кулэ милям адямиосмылы уверенность, соос со басьтэм уждунэнызы туннэ, ӵуказе, ӵуказе улыса улыны быгатозы шуыса. Озьы. Ну, кытын возёно мултэс коньдонэз? Валютаен, недвижимостез басьтыса, кытын возёно? Тани экономистъёс котьку но вералозы, рискъёсыд ичигес мед луозы шуыса, вань сыӵе амал, диверсификация нимаське, диверсифицировать кароно. Ма сярысь со амал? Значит, мултэс коньдондэ люконо кӧня ке но направленилы. Недвижимость, валюта, ну и рубль. Рубль али котькуд экономист вералоз, дыр, Россилэн экономикаез азьлань но азьлань мынэ шуыса. Ну, соин ик вань, вот, вань кыӵе ке моментъёс, кудъёсыз вералозы, российский рубль, манет, ну, относительно стабильной али валюта. Али вань луонлык. Яке тон кельтӥськод пенсидэ пенси фондэ, яке тон сое негосударственный пенсионный фондэ келяськод. Тӥляд ӵектонды. Кытчы кельтыны со азьланяз басьтоно коньдонэз? Кытын со мед люкаськоз? Ну, мынам коньдонэ государственный пенси фондын, созэ мон верало. Мон малпасько тазьы. Вот али егитъёс, кудъёсыз та программае шедизы, та системае шедизы, мон малпасько, воштӥськонъёс луозы на. Воштӥськонъёс луозы одно ик. И татын малпано, негосударственный пенсионный фондын, ну, верало, доходность выше, озьы шуо. А вот со инфляциен ик ӵошатоно ке, доходностьсы соослэн инфляцилэсь трос луэ. Государственный пенсионный фондлэн ӧжытгес. Соин ик вот та ласянь малпано ке, негосударственный пенсионный фонд со, ну, выгодно, шуиськом, бен ведь. Ну, та ласянь малпано, рискъёсыз солэн трос. Кыӵе ыштонъёс адӟыны быгатозы адямиос? Ыштонъёс сыӵеесь, пенсионный фонд банкрот луоз ке, татын туж бадӟым луоз проблема, пенсидэ басьтыны быгатоды луод. То есть со коньдонэз уз берыктэ? Берыктозы, ну, шуиськом, кыӵе ке минимальный уровень, вань базовый милям пенсиос, вань накопительный пенсиос. Соин ик механизмъёс, Мон шонер валасько, кӧня понӥд, сомында ик басьтод. Со процент, со люкаськем процентъёстэк. Озьы, озьы. А пенсионный фондэ кельтӥд ке, отын со пичиесь ке но процентъёс, соос люкаськозы. Шонер. Люкаськозы, вот, государственный пенсионный фонд. Отын тон номыр но уд ышты. Шонер валасько-а мон? Озьы, озьы. То есть ми шуиськомы, татын государство луэ гарант. Гарант, пенсиды утиськоз шуыса. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна. Туж бадӟым тау, мон малпасько, шугъяськытӥсь юанъёслы валэктон сётэмды понна. Тау. Тау ӧтемдылы. Ӟеч луэ. Ӟеч. Азьланьтыса, удмурт азьветлӥсьёс. Озьы нимаз Надежда Николаева Саранске мыныны дасяськись делегатъёсты. Тодады вайытом, отын Россиысь финн-угор калыкъёслэн витетӥ съездзы ортчоз. Надежда Николаева вуылӥз Удмурт Кенешлэн сюрес вылэ потон азьын берпуметӥ пумиськоназ. Финн-угор калыкъёслэн нырысетӥ сюлмаськытӥсь ужпумзы — анай кыл, сое утён но азинтон. Соин ик съездлы дасям валтӥсь юанъёс удмурт кылэн но удмурт лулчеберетэн герӟаськемын. «Шунды» огазеяськонысь егитъёс валало: анай кылэз гажан мылкыдэз пичи дырысен ик пыӵатоно. Асьмеос вераськимы выль проект бордысен, кудӥз герӟамын луысал быдэс финн-угор дуннеын, со пиналъёслы сыӵе лагерь «Шундыкар» выллем милям кадь вань, малы ке шуоно, мукет калыкъёслэн сыӵе форма, ужан формазы ӧвӧл. Мед котькуд калыклэн луоз сыӵе вылӥ дышетсконниосын асьсэлэн факультетсы, кытын соос быгатозы асьсэ анай кылзэс дышетыны. Но озьы ик пӧртэм проектъёсы, кудъёсыз соос пыриськыны быгатозы. Вылӥ дышетсконниосын анай кылэз дышетонъя факультетъёсты усьтон понна кылэз умой тодӥсь нылпиос кулэ. Берло дыре соослэн лыдзы кулэсме ик. Нылпи садъёсын, школаосын герӟаськем ужпумъёсты министерствоын ужасьёс ас понназы сэрттыны-пертчыны тыршо. Та ик, малпа Наталья Кондратьева, асьмелэн валтӥсь янгышмы. Асьмелэн вань нимысьтыз показательной классъёсмы, показательной детсадъёсмы, кудаз асьмеос шуиськомы, удмурт кылэз дышето, озьы бере удмурт пиналъёс будозы. Нимаз асьсэлэсь проблемаоссэс ӝуто школаын ужасьёс. Нимаз удмурт кылэз утьыны тырше вылӥ дышетсконни. Али асьмелэн валтӥсь ужпуммы со вань та ёзэтъёсты огазеяса лэсьтыны нимысьтыз системный подход, шуысал мон. Асьме делегацилэсь эшшо одӥг валтӥсь ӵектоссэ Игорь Семёнов дэмлаз. Кылем арын Россилэн азьмуртэз Владимир Путин шаерамы калык кусыпъёсты юнматонъя указэз гожтӥз. Со указъя Россия кивалтэтын нимысьтыз программа дасямын. Соя анай кылэз азинтонын трос луонлыкъёс кылдо. Туннэ нуналын сыӵе бадӟым Россия Федерациын документъёсыз улонэ пыӵатыны кулэ сыӵе ик рос-прос, кыӵе ке но ёзэт кивалтэтын. Трос пар вераськон мынэ вал ини, кивалтэтэ, Россия Федерация кивалтэт пыртын кулэ Министерство национальной политики. Министерство региональной политики, со региональной политикаен вань департамент. Департаментлэн статусэз лябгес та документъёсын ужаны. Соин ик одно ик, мон малпасько, луыны кулэ министерство. Та юанъёсты Удмуртиысь делегатъёс 25-тӥ куарусёнэ ини Мордовиын сэрттыны-пертчыны тыршозы. Малпанъёс ӧжыт ӧвӧл, мар пӧрмоз, адӟытоз дыр. Нош дунъет сётозы вӧзазы улӥсьёс. Выльысь пумиськом арня ортчыса кенешомы удмурт кылэз дышетон курсъёс сярысь. Вераськонъёс мыно, дышетыны мылкыд карисьёс туж трос, ваньзэс уз басьтэ. Шонер-а со? Мар бен, пумиськытозь, ӟеч луэ.